Ke kachinine abang ave, athe rong ro kejui-i ahormu saidelo ilitum. Dokpik lapen kedok ta, kedok kangsam boya he. Kopi athe si neli kecho nanglitum aphan nangpaklang ma pulote jo. Thebo-um athe alon kedo lapen ke arvo ta chome pusi chethan abang do. Sitame chome ne chonone neli cholonglelang. Sitame kemen dopik lapen kemen ta alon dopik mane di. Choda chome si anumat ahut dak pen kecho lahai ahormu along vitamin pipine lahai do tahai ji. Si hako yo songko kecho to kali, kecho chot kali si non kethe mate non kesar kekri apor same lahai ahormu abang chome. A juice ta chojun meji, thordok jok, sini ta jok nangne, padok ta padok nangne, athe labang ke chomesen mati. Athe masi thordok joklo. Thebo-um ke kechoche abang ave, lapen kecholongle abang ta ave, ilitum Karbi akhei atum ke, pehelo neli kamatha atum ke. Cholonglo atum an abang comment along, comment section pen nangpachini tha.